Danke.
De eerste zondag na Pasen. Mijn preek staat al op mijn kanaal YouTube in het Nederlands. C'est le premier dimanche après Pâques, donc dimanche d'Inabis. Et mon sermon de ce matin se trouve déjà sur ma chaîne YouTube. Merci. In nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, amen. Introibo Natale Dei. Ad Deum qui laetificat juventutem mea. Iudicame Deus et sene causa mea vigentra sancta, abomini e nicodelosa erube me. Quia tu es Deus fortitudo mea, quare me repulisti et quare tristis in cedo dum affligit me inimicus. Emite lucem tuam et veritatem tuam, issa me deluxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et intruibo ad altare Dei, ad Deum qui laetificat juventutem mea. Confidebo tibi citera Deus meus, quasi sangue meri quae conturbes me. Spero in Deo, quoniam ad hoc confitebor illi, salutare vultus mei et Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo Natale Dei. Ad Deum qui laetificat juventutem mea. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit celum et terram. Confiteor Dei potente Beata Maria Semper Virgine Beata Michaela Cangia Beata Novatisse. Sancta Apostles Petro et Paulo omnibus sancta vobisat, mica finimis coetatione verbit opere. Mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beata Maria Semper Virgine Beata Michaela Archangium Beata Baptistam. The Sancta Apostles Petro et Paulo omnes sancta vos fratres arpamerum in Deum nostrum. Misereatur tui omnipotens Deus, et demissis peccatis tuis perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, Beate Mariae Semper Virgini, Beato Michaeli Arcangelo, Beato Ioanni Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctes et tibi Pater, quia peccavi nimis cogitatione verbo et opere. Mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam Semper Virginem, Beatum Michaelem Arcangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro mea Dominum Deum nostrum.
Misereatur est potens Deus, revistis peccata, vestis peccat volet vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem remissione peccatorum nostrorum privat nobis omnipotens et misericordiae Dominus. Amen. Deus te conversus revificabis nos. Et plebs tua letabitur in te. Nostende nobis Domine misericordiam tuam. Et salutare tuum da nobis. Domine exaudi orationem meam. Et clamor meus a te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Quasi modo geniti infantes, alleluia, rationabile sine dolo lac concupiscite, alleluia, alleluia, alleluia. Exultate Deo adotore nostro, jubilate Deo Jacob, gloria Patri et Filio et Spiritui Sanctos, fiat in principio nunc et semper in saecula saeculorum. Amen. Quasi modo geniti infantes, alleluia, rationabile sine dolo lac concupiscite, alleluia, alleluia, alleluia. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison, Christe eleison. Christe eleison, Christe eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison, gloria in excelsis Deo, et in terra pax omnibus bone voluntatis, laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias argemus tibi propter manum gloriam tuam, Domine Deus tec celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii unigenite Iesu Christe, Domine Deus Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi miserere nobis, qui tollis peccata mundi suscipe de peccationem nostram, qui silus ad exterram Patris, miserere nobis, oniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritui gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Resta cresum omnipotens Deus, ut qui Pascalia festa perigimus, ec te largiente moribus et vita teniamus, et per Domum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui te conviv eterna dignitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistola Beati Johannes Apostoli. Carissimi, omne quod natum est ec Deo vincit mundum, et ec est victoria qui vincit mundum, fides nostra. Quis est qui vincit mundum, nisi qui credit, quodam Iesus est Filius Dei. Hic est qui venit per aquam et sanguinem, Iesus Christus. Non in aqua solo, sed in aqua et sanguine. Et Spiritus est qui testificatur, quoniam Christus est veritas, quoniam tres sunt qui testimonium dant in cielo, Pater, Verbum et Spiritus Sanctus, et hi tres unum sunt. Et tes sunt qui testimonium dant in terra, Spiritus et aqua et sanguis, et hi tres unum sunt. Si testimonium hominum accipimus, testimonium Dei man maius est, quoniam hoc est testimonium Dei, quod maius est, quoniam testificatus est de Filio suo. Qui credit in Filium Dei, habet testimonium Dei in se. Deo gratias. Alleluia, alleluia. In die resurrectionis mei dice Dominus, precedam vos in Galileam. Alleluia. Post dies 8 Januis clausis, stedit Iesus in medio discipulorum suorum et dixit, pax vobis, alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentiam Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In io tempore, cum sero esse die illo, una sabbatorum, et fores essent clause, ubi erant discipuli congregati propter metum Iudeorum, venit Iesus et sedit in medio et dixit eis, pax vobis. Et cum hoc dixisset ostente eis manus et latus, gavisis sunt ergo discipulo viso Domino. Dicit ergo eis iterum, pax vobis.
sicut misit me pater et ego mito vos. Hecum dixisset in Flavit dixiteis, accipite Spiritum Sanctum, quorum remiseritis peccata remittuntur eis, et quorum retinuveritis retenta sunt. Thomas autem unus ex duodecim qui dicitur didymus, non erat cum eis quando venit Iesus. Dixerunt ergo ei alii discipuli, vidimus Dominum. Ille autem dixiteis, nisi videro in manibus eius fixuram clavorum, et mitam dicitum meum in locum clavorum, et mitam manum meam in latus eius non credam. Et post dies octo iterum eram discipuli eius intus, et Thomas cum eis. Venit Iesus Janus clauses et stelit in medio et dixit, pax vobis. Dene dicit Tome, infer digitum tuum hoc et vide manus meas et affer manum tuam et mitte in latus meum. Et noli esse incredulus et fidelis. Responde Thomas et dixite, Dominus meus et Deus meus. Dixite Iesus, quia vidiste me Thomas, credidisti, beati qui non viderunt et crediderunt. Multa quidem et alia signa fecit Iesus in conspectu discipulorum suorum, qui non sunt scripta in libro hoc. Ec autem scripta sunt, ut credatis, quia Iesus est Christus filius Dei, et ut credentes vitam habeatis in nomine eius. Laus tibi Christe. Credo in Deum, Pater omnipotentem, factorem celi et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in nomine Dominum Iesum Christum, Filum Dei unigenitum, et ex parte nato ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine Deum, verum de Deo verum, et genitum non factum consubstantialem Patri, perquem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit et celis, et incarnatus est Spiritus Sanctus ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus et sancta nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus et resurrexit et ad dies secundum scripturas, et ascendit in caelum sed ad dextra Patris, et iterum venturus est cum gloria judicare vivos et mortuos quos reino nihil finis, et in Spiritum Sanctum Dominum et vivificantem, qui ex parte Filio qui procedit, et qui cum Pater et Filio simul adoratur et glorificatur, qui locutus per prophetas, et unam sanctam catholicam et apostolicam ecclesiam, confiteor unum baptisme remissione peccatorum, et expecte resurrectione mortuorum, et vitam venturis seculi. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Angelus Domini descendit et cielo et dixit mulieribus, quiritis surrexit sic ut dixit, Alleluia.
Tifras me visum sacrificium sancti potentia. Sucipiat Dominus sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque ecclesiae sue sancte. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo, sussum corda. habemus ad Dominum. Segamus Domino Deo nostro, Dignum et justum est. Vere limitus semestecum et salutare, te quidem Domini omni tempore, sete noque potissimum gloriosus predicare, cum Pascha nostra beolates est Christus. Ipsi enim verus est agnus, qui absolits peccata mundi, qui mortem nostram honoriendo destruxit, et vitam resurgendo reparavit. Et ideo, cum angelis et archangelis, cum trones et dominationibus, cumque omni milicia celestis exercitus, hymnum gloriae Tuae canimus sine fine dicentes, Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, plenis in celi et terra gloria Tua, Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
Nobis quoque peccatoribus et per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus preceptis rotaribus moniti divina institutione formate demodicere. Pater noster quid in celis sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum et fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum nobis hodie et dimitte nobis debita nostra sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et in nos inducas in tentationem, Sed libera nos a malo.
et omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, de nobis pacem. Domine non sum Deus. Domine non sum Deus. Domine non sum Deus. Confiteor Deo omnipotenti, Beate Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Arcangelo, Beato Ioanni Battiste, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sancte et tibi Pater, quia peccavi nimis cogitationi verbo et opere. Mea culpa, mea maxima culpa. Idio precor Beata Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Arcangelum, Beatum Ioannem Battistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misericorde Christi, libertas Deus, dimissis peccati, desis perdicam volet vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem remissionem peccatorum virtuum pievat vobis, omnipotens et misericordia meus. Amen. Ecce agnus Dei, ecce quid vet peccata mundi, Domine non sum dignus, et in tuesse tecum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine non sum dignus, et in tuesse tecum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine non sum dignus, et in tuesse tecum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea.
Mittemanum tuam et conoscelo caclavorum, alleluia. Et noli esse incredulus sed fidelis, alleluia, alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Quesumus omni Domine Deus noster, sacro sancta miseria, que pro reparationis nostre munimine contolisti, et presens nobis remedium esse facilis futurum, per namen nostris Christi Filium Tuum, qui decum vive Deitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite missa est. Deo gratias. Benedictus omnipotens Deus, per Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat verbum, et verbum apud Deum, et Deus et verbum hoc et principio apud Deum. Omnia plectum facta sunt, et esse ipsum factum est, nihil cum factum est. In ipsa vita erat lux hominum, et lux in tenebris fugit, et tenebrae eam comprehenderunt. Fuvit hominis esse Deo cum venemat Johannes, et crei in testimonium per libere de illuminator scrivere in perimum. Non erat ille lux et testimonium per libere et illumine. Erat lux vera que illuminat omnem hominem, venientem in hoc mundum. Il mundo erat et mundus per ipsum factus esse et bonus eno cognovit. In propria venit et sui non receperunt. Quod potat me receperunt debe dire Deis palesate filo Dei fieri. Isqui creanturem eius con ex sanguinibus, ne contate carnis, ne contate viris, et exeonati sunt. Per verbum caro factum est sed habitat in habis, et vidum meus, cum quana genetia paterem, gratia et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, et vita dulcedo et pes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Heve, A te suspiramus, cement et flente lacrimarum vale. ea ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos conferte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis sancta Dei Genetrix. Ut digne efficiamur promissionibus Christi. Oremus, Deo te fugem nostrum et virtus, populum et declamantem propitius respice, et intercedente gloriosa et immaculata Virgine Dei Genetice Maria, cum beato Iosebius Pons, ac beato apostolis tuis, Petro et Paul, filibus sanctis, quas pro confessione peccatorum, pro libertate exaltatione sancte Mater Ecclesiae prece defundimus, misericors et exaudi per unum Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Arcangel, defendus in prelio, contra nequissam et insidia diablis presidium, impretire Deus subice de peccamur, tu que principet mihi celestis, Satanas spiritus malignos, per perditionem animae pervergata in mundo, divina virtute infernum detrude. Amen.
Cor Sacratissimum, miserere nobis, Cor Sacratissimum, miserere nobis, Cor Sacratissimum, miserere nobis. Regina Celi, letare, Alleluia, quiaque meruvisti, portare. Alleluia. Resurrexit, sicut dixit. Alleluia. Ora pro nobis eium. Alleluia.